Hello, my people. For this video, we wan talk about this our brother wey una dey see so, wey dey call Efosa Roland. So the sister go still talk for this video to explain how everything take happen. So wetin dey make her dey worried now, dey cry, no see the brother, na be say for the past 1 month, e no hear from the brother again. Dem no come dey talk, e no call am, e number no dey go again. But when dem dey talk to each other, the brother come dey behave like person wey be say e no come too dey okay. So she no know whether na the injection wey dem give the brother na come dey make am dey misbehave. So na Roma na the brother dey when dem lost contact. Abeg, make una look this picture very well. If una don see this face for anywhere, make una call the number wey dey this video. We just pray by God's grace say this our brother go dey in good health, say nothing happen to am, say everything dey okay with am. So make I leave una, make una watch the video. Na good evening. Abeg, na me, una friend, una sister. Abeg, my name na Happy. My name na Happy. Abeg, wetin make me dey do this video? I dey look for my brother. Yes, I dey look for my brother, Efosa. So e first dey Germany before. So dem call am make e come take e document. So e come go e city wey e first dey, e city for Sardinia. So as dem call am, e come call e lawyer say e don come o. So e lawyer come fix appointment for am. So when e reach house, e come dey happy. Una know say normal thing, dem give person document, dem dey happy, dem dey thank God. Dem still dey say, "Ah, God, thank you for this document o." So my brother come dey happy for his house, so he come dey play music, still drink, still buy one or two drink, he still drink. So say the woman wey follow rent am, say the woman come meet am say, "Ah, wetin make you just dey play music like this? See music wey you dey play. Eh? Which kind music?" He say, ah, he say he come tell the woman say, ah, come follow am happy o, e document, dem don give am document. Say na the woman say make he loan am, say he come loan am. Say the woman come tell am say rain go fall. Na my brother say, ah, but everywhere dey bright now, rain no go fall. Say the woman say rain go fall. Say my brother say, ah, rain no go fall. Come join am happy. He say na so the woman just waka go down, just go call police. Say as dem call police, say he come ask dem say, ah, wetin dey happen? Say police na him dem come arrest. Wetin he do? He no fight o. He no fight, he no quarrel, he no do anything. Na dem say the woman wey call dem, he say, see say na everyday you dey play music, na everyday you dey happy. Wetin happen? Because na because of document wey dem give am, na him make am he dey happy. Say the woman still tell am some kind thing, say everyday, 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 everyday music. And he say he no dey lie down, he dey loan am, I no dey there, say he dey loan am. Say na dem come down for inside motor, say he come still dey tell dem say, abeg, he no do anything. He no fight o. Una see anything for a room? And really, say dem really carry a dog come. Dog no see anything, dem no even see anything like all those things. Say na dem come say okay, dem say dem carry am enter inside motor, dem handcuff am. Say dem carry am go hospital. Dem say the woman tell am say e no dey okay, e no dey fine. See wetin dey do am. Say come tell dem say no be him o, God forbid bad thing. He no dey craze, he no dey mad, he dey okay, he dey fine. Na just the document wey lawyer give am, na him make am he dey happy. Say na him dem come say okay, but your own story different for wetin the woman talk. Na dem come say okay. My brother say dem come carry am go inside hospital. Dem come give am injection. Say as he follow dem drag, he no fit. So he say many people, many police, dem hold am for there. Dem come give am injection. Say dem give am injection, say dem come push am go inside cell. Say he stay there for 2 weeks. And that time na true, na wey coronavirus your new come outside that period. Wey your new come outside, na this thing dey happen. He say he spend 2 weeks for inside cell. After that 2 weeks, say dem come push am come outside, say make he dey go. He say as he dey go, say eye come dey turn am, say everybody come weak am, say the injection weak am. Now I come say, ah, now say wetin you do wey dem give you injection? Say no, now say abeg, even if you no wan tell anybody truth, tell me wetin happen. He say he no do anything. He say he no do anything. He say he no do anything. He say he no fight, nothing dey him room, he no smoke. Now I say, you sure? He say yes, say he sure. Now I come say, okay. Now I say, but where you wan come sleep now? He say he dey go house. He say as he reach the house wey he rent, he say as he press ring bell reach, say the woman no open. The woman stretch neck come outside for window. Dey tell am say make he dey go, say the things no dey here again. Say the things dey corner. Then my brother say when he come reach there, He say he get almost three luggage. Say na only one luggage, one small luggage na he come see. Say money wey he get almost 500 euro. Say he no see anyone again. Say dem don pack all him phone. Say na one small phone na he come meet for inside the luggage. Say na he come take call me. Na I come say okay, no problem. Na I come ask say where you wan come dey sleep? Na say he wan first dey stay outside first. Na I come say okay. Na say but where me dey, dem no fit let you come. I come still call my husband. I come tell my husband say, ah, honey, see wetin dey happen. Na he come tell me say make I no worry, say e go dey okay. So since all those time now, if he dey call me, he go just call me, just put the phone, just dey look up. My brother go dey look up. E no come dey the way e take dey again, the way e take dey normal again, e no come dey like that. Wetin make me do this video? So, it's over a month now, he never even call me. He no even dey call them my mom, talk less of say na my sister, him wife. He no dey call anybody for house. Na me dem even dey disturb now. Dey hear for your brother, dey hear for your brother, I dey tell them say yes. But if I call them my daddy, I tell them say me and my brother just dey talk finish, say him phone lost, na another person phone na he take call me. But then my sisters, dem know wetin dey happen. So all those kind of things, na so I take dey cover for am. So the thing don hook me. I don cry, I don tire. I don pray, I don tire. I no know wetin I wan do again. Na my cousin come even tell me say, ah, see so so person like this. Make I do video go give am. Make he send am for Facebook or for social media. Make I send am my number. Make I send am my brother picture. Make I send my number put. Na so okay, na say I go do am. So na make me dey do this video. Abeg, my brothers and sisters, abeg, my friend, my Nigerian people, abeg, una help us. Him name na Efosa. He dey stay Roma. Na Roma he dey stay. Abeg, una help us. Abeg, una help me. Make my mom, make my dad, make dem for get rest of mind. Me wey still dey here. If I fit carry am come where I dey stay, so I for fit carry am, but my own, I no fit carry am come, and I no fit comot for here where I dey. I no fit. Abeg, una help me. Abeg. Him name na Efosa Roland. My name na Happy. Na the same name we dey bear. Na me be their last born. Abeg, abeg, una help me. Abeg, I for don go Roma go find am, but I no fit comot leave my daughter for here, because you know say all those oyibo people, if you tell them say see where you dey go, dem no go believe. Before you come, dem come say dem no see your pikin again. So I no pray make that thing happen to me too, or even if another person, I no pray like that kind of thing. So abeg, una help me, abeg. I don cry, my eye don dey red. I don cry, I don tire. I no know wetin I wan do again. Abeg, una help me. Abeg, my name na Happy Roland. Him own name na C Efosa. People say dem dey see am, e don tey wey dem see am reach. Abeg, e don tey wey me see see am reach. The way she take dey do, I say the way he take dey do something now, we no understand again. He no dey even dey call us. Me wey I dey here, no dey call me. My daddy, before the thing happen sef, before this thing don happen, e don dey go almost 3 months, abi 4 months wey e don call them my daddy reach. If I even call them my dad, dem go dey beg me say, abeg, tell your brother make he still call. I say he go call, maybe he dey work or he dey busy, all those kind of thing. Abeg, una help me, abeg, abeg. Na my number na him dey there, na my picture and my brother picture wey dey fine. Na him be that one. Abeg, who see am, una call me. Abeg, abeg. Una do well for my body. As una take share this video, na so God go still take help una. Wetin una dey find for this Europe, e go reach una hand. Anything wey una put una hand, favor, blessing, e go dey locate una. Favor, happiness go dey follow una. Abeg, una make sure say this video go viral. Abeg, una dey share am. Abeg, abeg, una help una sister. Una help me look for my brother. Who see am for Roma, anywhere wey the person come see am, abeg, una call me. Document na, you no collect document again. Document no collect again, nothing, nothing. Abeg, una help me, abeg. As una take help, na so God go still take help una. Una do well, una thank you. Na bye bye, ciao ciao.